Astaghfirullah, Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah, Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Walaupun inyiak ambo nan maliwek ambo, indak kecewa doh. Ko ambo ngaleh di kampuang ambo, ambo ngaleh ni. Di ma kampuang yang kuat? Kalau ambo tunjuak sabanta awak. Kalau ambo tunjuak, ndak mungkin ambo maninggaan ciek di kampuang ambo ko doh. Mangkonyo ayah jo mandeh, ambo agiah ubek yang terbaik. Di antaro ubek yang amak bali di balai salamo ko, kanai kicuah amak ambo, sakik ati ambo, mangkonyo ambo jua ubek ambo di kampuang ambo ko yang terbaik, bukan yang terburuk. Lah siap, Dik? Tagak di muko, kito mulai sabanta. Indak bali ubek di pasa, di pasa amak kanai kicuah urang nyo taruih. Yo ndak? Nah, amak bakorban 100.000, tapi amak baruntuang. Ini kan lagunyo, kito cubo saketek. Masih Desi Saprita. Sigak, cubo japuik sabanta, gantikan sabanta, anu. Alhamdulillah, kito cubo saketek, Mak, tari piriang di ateh kacok. Ni, bawa kamari tari piriang ko. Piriang ko. Cubo pacik sabanta. Kalau model ko gerakannyo, tapi Desi. Kalau bantuak ko gerakannyo, Mak. Lah, iko gerakan tari piriang sejarah, yo. Kalau bantuak ko gerakannyo, permisi, caliak yo, beko dimainkan samo ni ambo ko. Kalau bantuak ko gerakannyo, op. Iko bungo-bungo tari piriang. Kalau bantuak ko gerakannyo, perhatikan. Iko mangakaan tanah. Kemudian, tanah dikakaan. Oh, perhatikan elok. Ais. Ko namonyo batanam padi. Ya dah. Lah ditanam padi, kemudian, ais, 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 ais. Ko manyabik. Lah disabik padi, hai. Ko mairiak. Tungkek dipaci, padi dipijak. Lah diiriak padi, dimasuakan padi ka karuang. Lah dibawa pulang, ha. Lah dibawa pulang, ha, ati nan punyo sanang. Nyo pai ka pasa babarang, ha. Punyo babadak. Kalau dahulu urang saisuak kan suko basanggua. Ya ndak ya, kini kalau kini pakai jilbab. Kalau dulu kan basanggua. Balatan, tangan di muko, kaco di muko, dipasang sasak di balakang. Tu pasang sanggua. Lalu nyo malenggang ka pasa, ha. Artinyo, Mak, artinyo bantuak ko. Aku duda, aku diden. Aku duda, aku diden. Itulah tari piriang Minangkabau. Lah siap? Mari. Ini kan lagunyo. Tacubo saketek. Tacubo ni, ambiak lagunyo. Sudah ko, ambo cubo main tari piriang barami-rami. Lah, insyaallah. Ko batigo baru, Mak, iko kito cubo balimo. Ini kan lagunyo, ini kan lagunyo. Ini, Mi. Kalian luko kaki tu kan? Caliak dulu. Alhamdulillah, lai ndak luko doh, Mak. Kapatang ko, Mak, kalau ni Emi ambo ko, sampai ka pasisia malatiah main tari piriang. Iyo, Mak, yo. Sampai kapatang ko ka Pasaman malatiah main tari piriang jo anak-anaknyo, gai, kamanakan ambo, gai. Alhamdulillah, kami tampilkan tari piriang di Pasaman. Di Pasaman namo seni budayanyo Ronggeng namonyo. Kalau baralek namonyo Ronggeng. Lalu kami mangaleh di Pasaman. Masuak di Facebook, kalua di Facebook, masuak di YouTube. Waktu kami buka, yaitu di daerah Pasaman. Viral kami di Pasaman. Lalu pemuda-pemudi Pasaman tadi ingin pulo baraja tari piriang. Tari piriang ko sajak saisuak lah ado, tapi lah mulai hilang, lalu lah lenyap. Kemudian datang kami ke situ, lalu inyo ingin pulo baraja kembali. Kami tampilkan tari piriang di Pasaman, lalu kami mainkan pulo seni budaya randai, termasuk dari caritonyo. Apo itu? Tadi ado lagu ni yang mana yang mamak tu nyo? Tadi kecek-kecekannyo, Mak. Kecek-kecekannyo, Mak. Apo kecek-kecekannyo, Mak, tu? Kecekannyo. Ya. Ai, kau, tak ado bari kau tu doh. Jadi, kau, ado nan samonyo maliwik di kota mode tu yo. Iko dijualnyo rancak, tu dijualnyo palsu di kau. Ah, tu caliak tu, tu si Roy lah kanai kicuah lah. Amuahnyo kanai utang. Ado nyo ngecek rancak tu. Dicubonyo rancak, nan jua nan palsu. Ado maliwik di pasa pernah kanai kicuah. Ado urang maubek situ, Bang. Iko buktinyo. Tasapo tu ado. Cubo ayah ko tagak sabanta. Ko nan bantuak tasapo tu lah. Ko bantuaknyo. Caliak, Bang. Ambo kamari te indak pai mangicuah doh. Ambo kamari indak pai maota doh, ya. Ikolah pangalaman ambo, ilmu ambo yang ambo pelajari di nagari urang. Dari kota Banda Aceh, ambo baraja ilmu pangatahuan di bidang agamo sampai di bidang pangobatan bantuak ko. Di ma dapek buku sajarah ko? Di ma dapek dikatokan ilmu pangatahuan ko? Di kota Banda Aceh. Di ma tu? Di Lhokseumawe. Gadang otang juo, masuak surek ambo. Surek-surek ambo mah di kota Banda Aceh. Kalau ka Jawa mah tu biaso tu. Ko surek-surek ambo di kota Banda Aceh. Di Lhokseumawe. Di mano kota Banda Aceh mah ambo manuntut ilmu agamo. Di samping itu mancari ilmu pangatahuan di bidang pangobatan. Ternyato mah urang awak ko lah dahulu pulo mamakai. Bantuak tasapo ko ternyato di Aceh ado pulo. Tasapo, cumalang aia, cumalang tanah, cumalang angin, cumalang api. Yo, Mak, yo. Jin aia, jin api, jin tanah, jin angin. Yang ampek macam ko, Mak, ado di tubuah awak ko bantuaknyo. Yang kito turuik, Mak, di Kota Banda Aceh, guru gadang kito, nan banamo Syekh Abdul Rauf. Banyak urang cuek soal baliau ko, Mak. Ko guru gadang urang awak. Lah jaleh lah, Mak. Guru gadang urang awak, Syekh Abdul Rauf. Nah, Syekh Abdul Rauf ko, Mak, punyo murid banamo Syekh Burhanuddin Ulaan. Dan Syekh Burhanuddin ko lah yang mamacahkan Islam di Minangkabau. Ko namo Syekh Abdul Rauf. Di mano kota Aceh, Syekh Abdul Rauf dikenal Syekh yang dikatokan yang menyebarkan Islam di mano kota Banda Aceh. Kemudian, ambo pun mengetahui tentang itu, ambo pelajari pulo di sini. Mari kita cari. Ko namo Jumalang. Kasih tadi. Nampak? Cubo caliak ka sini. Ko namo Jumalang. Tadi dak ado dulu. Lah, kalau dak picayo bantuak amak ko, amak, amak, lah, ko ado nan duo urang, ko ado Jumalang. Kalau indak, taruhan awak. Nampak sajo di muko amak. Manyabuik nasi aci, manyabuik talua alua, manyabuik pai ari, manyabuik akan akan. Latiah lesu loyo lulai. Lah, caliak, Masya Allah, caliak tu, caliak. Jangan caliak, caliak. Angkek kateh, ko bantuaknyo. Putar sajo. Tumik ayah turunkan sajo, jan angkek-angkek. Ada. Tuan, Tuan, jumalah. Lai ado uni ambo sumbayang di musajik mambaco Attahiyatul. Ya, Mak, katiko tagak, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iko nan kateh tu. Ah, tu mah. Lah, cubo ayah baduduak. Kalau kalua jumalangnyo tu, ambo lipek kaki ayah ko bantuak angko salapan. Mari, Mak, caliak. Alhamdulillah. Ambo jarang di kampuang, Mak. Jarang. Kalau ambo di kampuang, Mak, bantuak kilek, tibo sabanta langsuang lo pai dia. Ah, tu mangko amak ndak basobok jo ambo tu. Ya, Mak, ya? Alhamdulillah. Kemudian, ko kaki nan kareh. Nan kareh ko lentur lalu teratur. Iyo, pinggang sakik. Lah dimakan ubek indak jo sanang. Lah dimakan ramuan indak jo sanang. Pakailah ubek kosong rumah. Insya Allah. Eh, buka itu. Buka. Oh, indak, otak gadang, cik, masiak. Itu kongkong ka mangka, bukti indak ado. Permisi, Mak. Di mana, Mak? Banyak urang ngaleh di pasa, Mak. Otak jo gadang, Mak. Tatapi bukti indak ado. Ambo kalau seandainya pai manipu, ambo kamari mangicuah urang, ambo kamari ayah jo mande. Kapatang ambo buka di balai satu, kini ambo di siko. Alhamdulillah. Nan mambawa ubek ko tadi malam, alhamdulillah, tidak ada merasa kecewa. Tadi malam ambo buka, yaitu di tigo suku. Alhamdulillah. Ya. Halo, ya. Urang nan kayo tu, urang nan bukan banyak pitih. Badan sihat. Itu urang kayo. Mau urang kecil. Ko untuak ayah, ambo agiah rai, jabarai, perai, indak mambayia. Lah, tibo di rumah beko yah, randam, minun, insya Allah, paruik bangkak, asam lambuang, usus buntu, angok sasak, jantuang badabo-dabo, jantuang mangipik-ipik. Mak urek, ko urek. Ko urek kayu rimbo. Lah, randam diminun. Mak urek, mak iye. Bawa kamari. Ko ambo agiah hias mepek. Pacik ya. Lah. Ayo minum ni. Ko cek minumnyo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nan biaso nan kito minum ubek dokter ya. Nan biaso apak minum ubek bidan ya. Iyo. Nan biaso apak makan ubek urang toko ubek ya. Nan biaso ayah minum itu ubeknyo rukun kampuang ya. Iyo, iko indak ubek dukun doh. Iko indak ubek dokter doh. Indak ubek dokter, indak ubek bidan doh. Indak pulo ubek toko ubek doh. Indak ubek manusia doh. A ubeknyo ka nan mudo. Sasuai jo doanyo. Manyo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nan diminum ubek Allah. Nan maminum hamba Allah. Samparah jatuah ka bumi, ayat tingga di tubuah. Barangkek panyakik berkat kalimah la ilaha illallah. Eh, lamo nyo apak, eh. Allah manumbuahan. Indak manusia doh, Pak. Lah. Lah, ya, Mio? Alhamdulillah. Kemudian, ya, untuk ayah ciek. Untuk ayah ciek, tolong ayah randam tibo di rumah beko jo ayah angek. Ayah randam beko jo angek, masuakan ka dalam galeh, galeh tangkai ko dapek. Siram jo ayah angek, lah agak dingin beko aianyo, tolong ayah minum. Minum waktu pagi sagaleh, waktu sore sagaleh, duo kali sahari. Kemudian, a fungsinyo, a gunonyo? Guno nan partamo, jantuang mangipeh-ngipeh, angok sasak. Nan katigo, ado mangatokan sakik maag. Nan kaampek, ado mangatokan usus buntu. Nan kalimo, ado mangatokan diabetes, kanker, atau haid lancar bagi kaum perempuan. Randam tolong diminum. Lai ado anak amak babini ka rantau urang, indak pulang-pulang, minta maaf, jan tasingguang. Nyo pulang sabanta, nyo baliak lo baliak. Nyo pulang sabanta, nyo baliak lo baliak. Lai ado anak amak bantuak tu. Kiro bagaluik jo anak bini, kiro dikatiak bini, namonyo urang sumando lapiak buruak, indak baguno di kampuang, kiro jo bini taruih, lupo jo induak kanduang. Kalau ado bantuak tu ayah jo mande, Masya Allah, bisa jadi anak amak tamakan cirik barandam. Baiklah. Lamo ko bantuak tu nak mudo mangecek.